Pinia berta nampak lang pon perang kardom karbi anglong. Tike news ke lang arada tumapan. Nili berta tanabang pi morom phang jupi pensi berta nampak lang pon ipo. Pini perang ke penang pale berta arjupon pamesinang. Haurahat Block Primary Health Center along KAACEM Khonsing Rong Pi Ardeng Pen Mek Aso Kachelang along Nong Eke Sompon Mek Kachelang ji aphan akhelo andam nang nelo Lason si Haurahat Constituency angkang sitame Mek Aso Kachelang Pon Jorhat IS Hospital along an sitame Mek Aso Paklang Pon lo Lason si Haurahat BPHC Hospital along ansitame Mek Aso Kachelang ahem donang jipu matha ponsi EM Khonsing Rong Pi Ardeng Pen Haurahat BPHC Hospital along Mek Aso Kelang ji awar saibansi pini phai koni ni phai inkoira sirkep arani Mek Aso Kachelang ahem nong e sompontang lo Bangso Mek Aso Kachelang ahem kuti isira suri thongkep atangka panong ponsi pini pen sai ke klempang cheng ponsi cheklo jon thom angbong labangso ahem patang ponji aphan bor I ponji pusi pacheni pon Bangso Mek Aso Kachelang ahem nong e ke sompon along aluhi aman pen chetong dun Dr. Nogen Midhi lapen Lolit Hajurika lapen Kilot Chandra Phukon pen cheng lok penang an kethe keding atom chetong don si mai ardi pidun Hauragat pen long bomon rong phar phuluni pen probintaro report Tike News Karbi Anglong an kichera puchidu jonin si non bangke nona 80% lela 76% belang ele dekhi chipima si non anta percentage dolang chipi 100% vaccine pechipia jangi fansi hangli tum farangki anta nili anso se nili lam harat anu an pari nili lam CM Dr. Tuliram Ronghang KAAC Karbi Anglong lapen duar baguri MEC Richard Stock bi aphan Bronson Rongpi lapen sika tok bipi ningkan troksir kebra pho arta asarpi kerap kelongji aphan pura lakha ingkoira trok duar baguri constituency ke parlo lindok rongpi rong amikar sika tok bipi alangli ningkan troksir kebra pho asarpi CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Richard Stock bi aphan sika tok bipi kerap kelongji aphan pura kerap kelongji aphan kerap kacohang Anparta penang an aning kamlo sita thangnat sarkar pen punon akerap thangnat awarsai pustame kerap thangnat ta chetheklong lepin lang pusi pherangke aphan birta nang pachinidon hemso lapen all jes atangka punon nonpu anta kelongpon avelang pusi nang chethandun Lasi Karbi Anglong keceribom akehai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Richard Stock bi aphan sikat tok bipi ningkan troksir kebra pho asar pi kerap kelongji aphan pura kerap kacuningri lapen anparta Bronson Rongpi sitami kedam tang Amit Shah kebang ahut BJP mass rally meeting den arong pathu aklam along kidun pen Akupai kehinu ajok amin na agari kacitong der ajok alangli coklem codam un det sita kirap kilongji aphan pura CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Richard Stock bi aphan Bronson Rongpi pen kirap kacuningri lo Daithor pen Amos Ingti Tike News Karbi Anglong nilimen Oi nilimen bang bang nilipo nilipe chum ning hang ke sikap Oh sika sika tok bipi sika tok bipi oh nangli arta ke kwando po niliata oi sigi chok ke ning kan phoi lo Nikan pharo si chok cheke nikan phobet lo ning kan phoi lo tangte ni la non sarkar pe nangli la arta ki ong atuma phan kirap ki pajir nangli long ikluma long le pin na long le po ke long le tangte non nangli kopini Karbi Anglong ki the ki ding atuma phan nangli hin pen kopini ke pachini ji ke chuningri nangli
kenang sot doma kuma phan lo nali sarkar phan ko pini ni ke chinuri ji ke the ke ding to phan ke chinuri nang le ning ke hang ke ko pilo ni ning hang ke bang aning ring mi ring no ni kang yin so ko son ma pon cho lo i hala ta ni li ik lo ri cha tok bi he oi ti ơi là phan ta à kha lo ning ti the lo ni ra ve tha điนี่เมกาเวนอนี่นิ่งจิเทไนโลเจ้าต้องบีแฮนิ่งจิเทโลนี่ที่ผ่านนี่รับถะเมกาวิโลเมกาจิชาเจโลแล้วซ้อนเลยอยู่no nali mek ta chi char chelo di จิชาจีอี te nali chor ken te avilo เอาไปโล ning nali chor chi wai ning kan ko an bag do po มีหน้านิ่งกันดูโล pu ken ta nali ka su po ik lo ma Nili ka sapo iglo. Sapo ada wang githilo. sa po dak wa me the ik lo ante nili nali phan kar ju ke la lo that la nili ni non sar pi lo non ning kan pharu si chok te ke ning kan pho be lo te la ana ning kan ben ta me nang tum so sar pi phan ko pini sarkar pen ang ke rap nang ke pajir nang tum a phan duluma Nang cái dòng tảng nó bằng cái long lê lê hoặc cái long lê lang. Thì mà long lê lang. tang te non nang le sarkar phan nang le ko pilo nang le non ke chari bom bjp sarkar phan nang le e kachinuri ji mate ke than ji pachini ning hang ke Nili những cái hàng si athik pi alam nili sa là tum aphan ka chi than mate ka chi ning ri alam thike la hello. Nili cái dòng tang 2021 25 February ani den gawa meeting omisa program hot nili ladak de huri pen meeting dun lo la se pu na che wa ya hot ladak hati koli pu bagori apar cho lo la solong gari hijan ka chit tong along nili same phodon nang kok lo asa ke phodon pen nang pu sa me nili arje ke hino igdag lo tut ke igdang lo la pen nili keng sa me dong ke roi van ai se lo na sa pen nili na pu ani sa me ikeng ga harja ke ikeng ke timi na son do pen yok jak kong kang plang un den son la se kal bang long sar di char tok vi sin nili phan sinang lang lo non timi ke chi krong lo sa me aprang na song ga le de lo na son lo la se alang ni phan sa me choning ri lo ko pen ye nili pe sa pi ru phan sa me nili si ke lang na ye akar yan jo plang de lo sa me nili si tam hako ok pram me thu de lo yo ni dom phan ne lang pon son te si choning ri pen kar dom sa me pe ye aprang recharge nang le phanang rap long lo di raw long lo Lakha sirkep amreng konstituensi ke parlo upi langso arong supi arat atum COVID-19 ang prim kacipidun. Pai kuni ni pai ingkora pli arani jirikindeng medical sap atum pen upi langso arong supi humridamsi upi langso arat aphan COVID-19 ang pri kipipon. Lasona hut local MEC Rina terang picetong dun pen mesen pen labangso COVID-19 ang prim kipipon along mesen pen pacun pon upi langso pen prodip ronghang birta nanglo Tike News Karbi ang long. Kasa asong atumpen pininilip ahawar along may kang nipon. Labang so may along kasa CEC amay pusemson ingti kasa CEC chunbang rang sinateron lapen kemdam rapet ari sang ho atumpen nang chitong dun. Labang so along bang pukimi kilar asay sitame dengpon ake hai jiten rong pi apansi may pukimi arpu pekpon. Dun mai phu arpu Mohendro Kathar aphansi pekpon chunbang Madhav Tokbi nilip duar baguri ahawar
ไซเกตังเตละเป็นไซเคลมเกไปอ้อยอพุทักเดงปอนปุตาปินีเพรังเกอามายเป็นลำเทใจปอนทีเฮกเป็นกาซาการบีอังลอง Territorial Social Security Association alang litum pen pader de pin pen nilib ahawar sitame sorkar pen kipipon hemso PMAYG lapen kaprek ason blok pen kipipon kontraktor atum sai ke klem ke pai oi aputhak lahai hui akam amukha ke patang aputhak prabjin pen sai kedeng ponpo puta thanpon lapen nilib along tame non kewang ji MC kilik ahut tame thek muchot chini muchot aphansi tiket pipon nangji puta lamthe than pachini pon lapen longle aputa hai hui sitame kelong pon pe lang atum aphan anta KASC atum pen aphan kejong pon padopon kan no ke do atum phan an sitame pichitang et nang po pachitang vet nang popu a target lo 2022 an ke lapo si PMAY I hem kitang te bang ke hok lo dakni lipta isia blog lo ladakta karap ne ke claim ne yadim ke lapo si prabjin pen bang ke ni tu mohop ke bangje hiti pini ke bhom kuru lo nilitum budbar brusti masih bang sini litum adon adim nilitum adim aklong ke humri si nang litum perangke bitung aphan kacuning ripen along tin kedam je phan nilitum budbar ani pen masin tum pangcheng phetpo athe Tiken news pen pinya berta lapuan si kang ton pun iglo kardom